Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos para sa satong novena. Heart so filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every ill, if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's course has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every ill, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kang langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umawmi daing sokol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Sa Kristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyugaan pangarang pag-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunya na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Sa imo binalangibog sa kinaaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos, ikanya mong inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan,
si mo samong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imo nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga, niya mong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas darhas sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang orog kalinig, si mo samong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O pinsa ni Jesucristo, samong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasailan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Orasyo imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan po ikapitong aldaw nin Misa Nobenaryo para sa kaumawa ni San Judas Tadeo. An mga mas sponsors po niya to, iyo an mga minasunod, Eden Musa, Anonymous, De La Cruz Family, Mr. Rolando Chua, G. Chua, Krister Chua and Family, 3GD Rehuso and Family, Emma Chan, Tess D. and Family, Mr. and Mrs. Noel Antiquera and Family, Hotel Rex, Brenda Flores and Family. Isabay man po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa, pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family. Pasasalamat man dulot ni May Ann P. Cardona, Engineer Romeo and Nancy Doloiras and children, Mr. and Mrs. Marlon Obis, Carulio family, Alano family, for the gift of life of Aina, dulot ni Joy. Pasasalamat man dulot ni Mr. and Mrs. Ruben Uy and family, Alvea family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, healing and recovery of Cedric Chan. Special na kagadan, dulot ni Jefferson Ryan Lee, Josel Asaytuno Mendez,
to pass the physician licensure exam of Syra Angelu Doloiras, dulot ni Romy and Nancy Doloiras. Full recovery of Elena D. and Cedric, dulot ni Tess D. Special na kagadan, dulot ni Roseville Tolarba. For healing of Annalie, dulot ni Emily. Special na kagadan, dulot kan SMP New Royal Taipan Corporation. In honor of St. Jude Thaddeus, dulot ni Ramos Mark Kevin. Safe travel, dulot ni Cecilia Balmaceda. For passing the fisheries licensure exam, dulot kan PFO family. For you, Chopin, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Special na kagadan man, dulot ni Annabel, to pass the geodetic engineering licensure exam for all takers, dulot ni Sarong Anonymous, to pass the geodetic licensure examination of J. Francis Madrideo, dulot kan Lucriana and Madrideo family, to pass the geodetic engineer licensure examination, dulot ni Christia Campit, Mark Edgy Balbin, asin Joy Halmasco. Para sa kapayngaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfa Lee and family, Eden, dulot ni Julio Sanorho and family, Adelaida, Moise, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Nenita, dulot kan Araw Belen family, Yu Chu Pin, dulot ni Emma Chan and family, Frumen, dulot ni Shelo Sanorho and family, Araceli, dulot kan Longos family, Jose Jr., dulot ni Jose Betito Sr. and family, Jose, dulot ni Annabel Giriba, death anniversary of Heidi, dulot ni Zenaida Achacon and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpoon. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa indugabos, mga tugang. Good morning, Father. Nagkatiri po na naman kita ngunyan para sa ikapitong aldaw, kan sa tuyang misa novenaryo, sa kaumawan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Pasalamatan niya ito ang sa tuyang mahal na Diyos, hulikan danay niyang pangataman, hulikan sa iyang pagkamod asin pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan sa tabang asin intersisyon ni San Judas Tadeo. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagiromdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay ni Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Sin sa daga katulinungan, sa mga taong marayan buot, inuumaw mi ika, inurokyaw mi ika, sinasamba na pamumuhay na pasalamatan mi ika, hulikan kakulam mong kamurawayan, hulikan dakulam kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban ako an sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan nama, kaheraki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw. Hesu Kristo kay bagan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mamibig kita. O Diyos na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kay bamong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot ng babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya dai dapat maghahadi ang kasalan sa saindong hawak na magagadanon, dai dapat na sunodin do ang mga hurot din sa indong hawak, dai nindo itugot na gamiton ang mga kabtang din sa indong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulutan nindo ang sa indong buhay sa Diyos, siring sa mga gadana na buhay liwat, asin ang sa indong hawak ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanosan.
Huli ta ang kasaalan, dai na magahadi sa indo. Takamo nabubuhay, sakop kan grasya, bako na kan tugon. Kunsiring, magkakasala kita, huli ta sakop na kita kan grasya, bako kan tugon, dainanggad. Aram nindo na kung kamo naglilingkod, asin nagsusunod sa sarong amo, kamo nagiging sa iyang uripon, dai kamo makakapaglingkod sa kasalan na nagdadaras kagadanan, asin man sa pagkuyog na nagdadara sa katanosan. Kaidto kamo mga uriponing kasalan, alagad salamat sa Diyos, sa bilog na puso kamo nagsusunod na sa doktrina na tinukdo sa indo. Ilinagtas kamo sa kauripnanin kasalan, tanganing kamo magin uriponin katanosan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan. Ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan. Magsabi an Israel, kun bako niya mong kakampian kagurangnan, kan lusogon kami kan katawohan, kuta na mga buhay na pinaghalon kami, nin si lumaad ang sa indang kaanggotan, tumang samo. Ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan. Nalantupan kuta na kami kan mga tubig, inanod kuta na kami kan baha. Pag umawon ang kagurangnan, tada nagtugot na maging kakanon kita kan sa indang mga ngipon. Ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan. Siring sa gamgam, nakaligtas kita sa litag din paradakop. Naputod ang lubid, asin nakadulag kita. Ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Ang satuyang tabang yaon sa ngaranin kagurangnan. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyong mga disipulos, aram niya to gabos na kun an kagharong makaisi sa anong oras maabot an parahabon, day magtugot na makalaog sa iyang harong. Kaya danay na mag-andam, hulita sa oras na day pinaghohona, madatungan aki nin tawo. Si Pedro naghapot, kagurangnan, an parabulang iyan, sinabi mo para sa samo o para sa gabos? Si Jesus nagsimbag, si Isay, sa paghuna nindo, an namamahala na maimbod, asin mamaan na paniwalaan kan sa iyang amo na an mga surugoon tawan nin kakanon sa tamang oras. Paladan ang siring na namamahala, kun pag-abot kan amo naabtan na inuutob an sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa indo, itatao sa iyang pamamahala an gabos na mga rugaring. Alagad, kunan siring na namamahala, mag-isip na an amo mahahaloy, dangan magpuon na magmakuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat, sa aldaw na dai linalauman, asin sa oras na dai pinaguhona, na maabot an amo, asin kakastiguhon siya. Isusubol siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod, an nasabing namamahala na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alaga dahi ginigibo o dahi inaandam, sosog sa kagustuhan, hahampako nin makuri.
Alagad andai makakaisi, asin minagibo nin bagay na bakong maninigo, hahampakon nin kadikit. Dakol an hahagadon sa tinaawanin dakol, orog na dakol an hahagadon sa tawo, na dakol an ipinapaniwala. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang magayon na gayong ngunya na aldaw, na kita yaon ang gadan sa tuyang pagkatiripon sa pagdulot kining Eucharistia. Na Eucharistia buot sabiyon thanksgiving, pagpasalamat, hulik kandanay na yaon ang gad, ang pagiging tapat kan sa tuyang mahal na Diyos sa satuya, si Jesucristong kagurangnan. Kaya ngunyan mga tugang sa ikapitong aldaw, kan sa tuyang misa novenaryo, sa kaumawan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, yaon man ang pagiging tapat niya kay Jesucristo. Dayaday na yaon nagsusunod, kan kabutan na sinplano kan sa tuyang kagurangnan, sa iyang isinabuhay, sa iyang ginigibo, kung ano ang ipinaniwala sa iya, kan siya nabubuhay padigdi sa daga. Kaya mga tugang, kan siya huminali naman digdi sa kinaban, siya mga tugang tinawanin premyo na kunsain, napasaiya man ang kamurawayan, napasaiya ang buhay na daing kasagkoran. Kaya ngunyan mga tugang, sa ikapitong aldaw, kan sa tuyang misa novenaryo, tinutukduan kita kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, dayaday kita man maging siring sa saya, na igwa nin katapatan sa mahal na Diyos. Kunbaga mga tugang, mahihiling niya itong pirmi ng gadaan ladawan ni San Judas Tadeo, siya igwa nin kapot ng gad na medalyon, na anyaon sa medalyon na ito, iyuman sana ang pandok ni Jesucristong kagurangnan ta. Mawot na si San Judas Tadeo, ang siya ng gad, na danay na misyon, asin gibo, trabaho, ang danay na yaonan pagpamidbid kay Jesus na kagurangnan, na sa iyang namumutan, na sa iyang pinaglilingkuran, na sa iyan ang gad, na yaon sinusunod, sagkod pa man, ang kabutanin mahal na Diyos, tanganing makamtan, ang kaligtasan, nin mga tabo digdi sa daga. Kaya ngunyan, mga tugang, magayo na gayo ng gad, kita papagirumdumon, kay ni San Judas Tadeo, dayade man kitang maging tapat sa Diyos, maging kitang tapat ng God. Kunbaga, danay na yaon kita, magsusunod kan kabutan, asin plano, asin katukduan, kan sa tuyang mahal na Diyos, iyo ang katapatan. Kasabago mga tugang, hali kaya ko naman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, nagsakay ako sa jeep, igwanin sarong ina, na igwas siyang tulong aki, na ito klase. Sabi kan ina, duman sa sarong aki, siguro sukang gudhan na ito, at yan ngaya, ansay mong balon, kakaunon, dahil mo ito itapok. Ngaya, opo, mama. Tapos naman, pag ikang ngaya, pighinang na, pigdadaplos na, magsangli ka, taigwang bado ka dyan sa laog kan bag. Opo, mama. Pag ikang ngaya, inapod kan sa imong teacher, na yaon baga kung ano an assignment o ano an itinukdo dahil ta may recitation ka mo, tumindog ka asin magsimbag ka. Opo, mama. Pirming opo, mama. Mga tugang, andayaday na yaonan pagiging opo na kunsain. Kita tinutukduan ni Jesucristong kagurangnan na sili na gayo digdi sa enot na pagbasa. Mga tugang, papagirumdumon kita na danay niyato ng gad, gigibuhon kung ano ang tama asinan marhay, tatalikuran ang pagkakasala. Kaya sasabihan kita ni San Judas Tadeo, huli tayaon na ang paratubos nin kinaban, huli tayaon kay Jesucristo ang kaligtasan, huli tayaon kay Jesus ang kahadean ng Diyos, dayaday niyato ng gad, na sunodon ang sa iyang katukduan, dayaday niya to nanggad na isabuhay ang sa iyong mga katugunan. Danay kitang magibo nin tama asinin marhay, kita magkakamit nin kaligtasan. Iyo ini mga tugang, ang pagiging tapat, siring kay San Judas Tadeo, na maski ngani siya pinasakitan, maski siya ginadan,
huli nanggad kan pagkamot, pagtubod, as in pagtiwala sa mahal na Diyos, day nung ka mga tugang nanggad, siya na isiblag kay Hesus Kristo, kundi ang danay na yaonan pagiging tapat, naging obedient siya sa kagurangnan. Kaya mga tugang, ngunyan, kita tinutukduan ang pagiging tapat, danay na maging obedient kita sa Diyos. Kaya mga tugang, day nyuat nyato nanggad paglingawan, hulita si San Judas Tadeo, ladawan nin sarong may pagkamot, ladawan nin may kabanalan, ladawan nin may pusog na pagtubod sa kagurangnan, kitaman mga tugang, danay na yaon papaarugon niya. Kaya mga tugang, sa lambang pagpadigdi niya to, asin pagselebrar kanikan Eucharistia, kitaman mga tugang, sirinagayo, mahihiling niya to ang medalyon dara ni San Judas Tadeo, darahon niya to man si Hesus Kristo sa satuyang kapwa, ipamidbid niya to siya, tanganingan sa tuyang buhay, siringkan sa tuyang kapwa, na makamidbid asin mamumuot man kay Hesus Kristong kagurangnan, sarabay lugod kitang maglakbay, pasiring sa pagkamit nin kaligtasan, tanganing kitagabos, mahiling, asin matipon ni Jesus sa sayang kahadean na may kagligtasan, kaugmahan, asin buhay na daing kasagkoran, katapatan sa satuyang mahal na Diyos, dayaday ang pagtubod, pagkamot, asin paglingkod kay Jesus, asin kapwa, lalong-lalo na ang mga nangangaiponin tabang digdi sa kinaban. Blessed God of our creation, because His birthday of referred to the cross, the bread of life. Blessed God of our creation, because His white have referred to the valley of spiritual drink. Mamibi kamo mga tugang, tanganan na sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakuan sa muyang mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles,
an sa imong simbahan, tanganing ini maging dani ni tanda, kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit no nakautukduan sa gabos na katawuhan. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na mahukbo nin mga angheles asin santo sa kalangitan, dusay sa imo an isip, kaming mga nagsasan makakasanong, asin nag-aarawit sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Kagurang na ni kanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tangaring para sa samo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na surugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa saya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuon do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga klero, asin kan banwaan na tinipon mong unya na aga na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami,
Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, ni San Judas Tadeo, asin kan gabos na mga santos, na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit. Sa langit, pabangalong ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. This means by the blood of Christ, bring eternal life to those who will receive it. Sa magpapara kang mga kasalanan kinabang. We tollis peccata mundi. Uya si Yesu Kristo, ang satuyang kagurangnan na tapat sa iyang mga katawuhan. Siyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kanin kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asina sa kong kalag maumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing an sa imong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagpapadanay sa mo sa imong pagkamot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko na si Father Neil Aranas, asin kan sa mga pag-iribang padi na si Father Eric Martiliano, asin Father Kevin Funasier, pinapaabot ko naman po sa indo ang taos-pusong pasasalamat. Huli kan sa indong danay na hanggat na paganduyog kan sa tuyang banal na misa, sa indong pagiging sponsor asin man kan dayaday na yaw nangad ang paganduyog asin pakisumaro kan sa tuyang mga religious activities digdi sa St. Jude Catholic Church kan Legazpi. Mga tugang, Diyos san magbalo sa indo po gabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamahan. Kanama asin kanaki pating Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang satuyang misa. Lakaw kamo sa katapatan sa satuyang kagurangnan. Salamat sa Diyos.